Rev. Abel Nuwamanya akaija aha ahabw'okuba nyina ari mukuru baija owaabaire na naajwekyera Sarifu ogwo ari aha. Nyina Sarifu akaba ari murumuna wa nyina omugyenzi Kurubiija. For the benefit ya babara bangye, nyakwenkuru hati omu by'abaishiki akaba nazaarwa omu kika kihango okwo owaitu Kahungi kandi you have been ori aba dot com mbwenu. Aba gavumenti n'abantu mwena abakunzi b'ebiteekateeko byabo. So Katende naakunda kugambireho kakye maama oku arwaire kuba barikumara kihango munonga nk'omushaho oku baabaire nibamushoboororera then ninza kugaruka ngambe nawe. Mwebare munonga. Ebiro bikuru by'Okwakashatu 2020. Akasheeshe twateerwa enjura shaaha nka 11 twagiraho kureeba ngu eizooba ryakuba ery'enjura kwonka ahabw'embabazi za Mukama hati twine ensya nungi. Nyebaza Rev. Father yaatwebembera omu mukoro gw'okushendekyereza maaweitwe. Abanyadiini mwena abari aha omu bitiinisa byanyu twabakiira kwija kutukwasa na politicians abari aha twabakiira, abataka ba Ntungamo twabakiira mwebare kwija kutukwasa orugamba okurwara kwa maama. Itwe obu turi aha tukakura na maawe. Abaingi ishebo tibakumumanya. Tata akafa 92. Abaingi tukaba turi bato munonga. Hariho abaabaire nibaajura, hariho abaabaire batakakuukire maino, hariho abaabaire bagaine gatakahamire. Kwonka maawe akatworora yaahanda bunaku yaatworora kuhitsya ahu turi. Obu turi aha turi efuuzi omu bigambo kwonka tituri mafuuzi. Buri omwe naayeyemererera kandi buri omwe naabaasa kuhamya mutaahi we. Okurwara kwa maama kwiha 92 kuhitsya 2021, itwe maama titwakamutwaraga aha kitanda ngu arwaire. Takarwaraga akaza ahansi. Akakwatwa nk'omushaija bakimuha nka doozi yaatandika doozi ya Coartem maama taraaka. Etakahwaire omuhurira ngu ari omu rutookye ari owa faamu. Itwe eki tukaba tutakakireebaga kushanga ngu maama yaarwara yaaza ahansi. Kikaba kitakabahoga emyaka nka makumi angahi. Kwonka eki kikaija omu. Because it's actually is the one in fact who drove me. Isaac, thank you so much for that good spirit. May God bless you. Abantu bawe bakakukamira bakasiima. Everyone nikusiima nti mwena babasiima. Buri hamwe nabanye mwe nimusiima mwebare mani. Hati maama abe na munonga. Maama witu tihaine eki aribata yaaba aine ekintu okakimwe eki aribata kukikwima. N'enjura erikugwa enjura ekaana eba nka mwenda gw'ekiro kwonka maama twamanya Ninsiima egi abanyabuzaare boona abatubeereireho. Aunt Jane, ebyawe nibiringa webaare. Aunt Jane yemerera. Uncle Asaph, ogabe Uncle Asaph. Maama akasiga yamubatiza atakafiire yamugira ati mbwenu iwe ori nka Jane. Webare Mukama akuhe omugisha. Wakagira ati omuntu weena araabe naaza kureeba Nalongo transport free kandi agira ati Webare Moses. Niinyenda kusiima Henry. Henry Kakunde webaare mutuure niyo murongooti. Kamugisha Kore ogwe n'omutabani namweta Ishenkazi mutabani wa Nyamazaarwa na. Haza mbwenu haza kwija nyina nawe arikusiibura omwana we. Kwonka bwe Nyina w'omugyenzi yaasiibura omwana we. Webare ogwe yaaba ari nyina. Haza aba funeral service ba nibashaba weena oraagume yaija kuteekaho ekimuri murabeho babasanitayizinge obundi kandi tutatunga ekindi kizibu. Eky'abaijukuru. Abaijukuru mwije musiibure nyakwenkuru imwe. Omuriro gw'egi ensi, kandi ngu tuyambe abakyene obwo nitutooreza embabazi zaawe. Kristo niwe Mujuni w'ensi, niwe magara g'abantu, kandi niwe kuzooka kw'abafiire. Omuriwe nimwo baamaraika boona bakuramiza Iwe Nyakusinga, abahiirwa bakakuramya. Mbwenu naitwe otwikirize tuteerane amaraka gaitu n'agaabo, tweshongore hamwe eisho ryaitu tugumize tuti. Ashuimwe ow'omu mubonano, kandi ashuimwe ogw'oreeba eby'omu mubonano, aryabaha ebihembo. Amakuru marungi ga Kristo. Mukama nabakunda. Mukama nabakunda. Mwijure amaani ga Mutima Orikwera. Yesu asiimwe. Yesu asiimwe. Assalamu alaikum. Aha. Niinyenda kwakiira bagyenzi bangye ba Reverand abari aha ab'amadiini agandi, mwebare kwija okuhuumuriza egi eka ahabw'okuba nitukimanya gye ngu mwinemu entaama zaanyu. Mwebare kwija. Ka tubateerere omu ngaro. Niinyenda kwakiira abaaruga hare n'abaaruga haihi, abashaija n'abakazi buri omwe omu kitiinwa kye. Naabakiira. Kandi niimanya ngu mwagumisiriza. Orikushoma ebaruha ya kabiri ei Paulo entumwa yaahandiikiire Timoteo. Omutwe gwa kana gwatandikira aha mushororongo gwa kana okuhitsya aha gwa muheru aho ogwa munaana. Nooreeba amagara ga Rusi agaarabiremu. Na munonga akanyerera ak'okugira kati, Ndwaine orugamba rurungi, empaka z'okwiruka nkizire ki? Nziherize. Abasaserdoti twena abagiire kumuri omu irwariro. Ku obe nohika ati, Ninshaasha, kwonka nyine amatsiko omuri Ruhanga. Tindikubaasa kutentebuka. Nimanya ngu Ruhanga ogwo owampangire naija kunduhuura obusaasi. Empaka z'okwiruka aziherize. Empaka z'okwiruka agizire ki? Aziherize. Reeba mutaahi waawe ou orikuri aha rubaju. Waamureeba, mubuuze ngu ezaawe nooziheza ryari? Mbwenu ogu Rusi akati akaheereza oha? Ahabw'okuba ku orikuba ori omu mpaka z'okwiruka, akati haine obu kashemereire kuba nikagira ki? Kakwasibwa. Ka mubuuze tureebe. Wakaheereza oha? Ka yaayorekyereza owangye. Ngaaha. Twena abari aha titiina rufu. Rufu neegira ki? Neetiinwa. Nibaza kukuratwa abakamwana. Abakamwana mwije musisiibure nyokozi ahariimwe. Abaramu omu bwira. Abo n'abaramu nyine amatsiko. Bakwe mwije musiibure nyokozi ahariimwe. Banyaanya b'omugyenzi mwije musiibure munyaanya kwimwe. Mwije musiibure mwine nyokwimwe. Abo bakuratwe famire ya Uncle Sam, Uncle Asafu rather, Uncle Asafu. Famire ya Uncle Asafu. Famire ya Asafu eije esiibure omugyenzi. Kuratwa famire ya Egyo nyine amatsiko buri famire ya Njoki. Okay, that is okay. Fambezi family. Ekuratwe family ya Porofesa Kabwegyere. Abo babe nibakuratwa family ya Porofesa Kabwegyere. Bakuratwe. Famire y'omugyenzi Bekunda Michael. Famire y'omugyenzi. Bateerere omu ngaro bashutame. Hariho abandi abaheereza ahi muri mwemerere. Abaheereza ab'agandi maramizo, amakanisa, mbabo aba Kyamutwara Bwasheesha bari okwe. Naanye naatsigara ndi Rev. Father Urbano Muhumuza, ninzaarwa Kashekura aha ahaifo kandi ndi omutiizi. Ndi omuhwezi wa Bwana Mukuru St. Kagwa Parish. Kandi Chaplain wa PTC Bushenyi. Mwebare Father, mwongyere ezindi engaro. Father nowa dot com. Ekicweka ky'ebimuri twakiheza n'obu kyabaire kyakyaza kunagisa Max kwonka aine ezi niyayo. Mbwenu hati twaza kuhurira kandi okutoozya. Ahi barikweta Bwera. Omugyenzi yaaba ari muramu wangye ahabw'okuba Kubiija, omugyenzi Kubiija akaba ari mukuru wangye wa tatento w'oruganda. Rev. Canon Asan Sebetu Ngura. Thank mum very much more than anyone here. Maama akakuuma ebintu bya tata omu myaka emyaka nka 30 tata ei yaamara afiire, tihaine ekintu eki yaagurize. By then maama akaba atarikukora kwonka yaagyezaho yaareebeka ngu twashoma, tihaine omwana ou atarashomesize. Yanyeta yangira ati Arnold, sho ku naakuumire ebintu bya sho ninkibagambira banyaanyazi. Hati naimwe mugaruke mubikuume. So mbwenu ninkibashaba omu maisho g'abantu eki mukinkorereho naanye naaza kukikoraho. Mwebare munonga. So maama nitumusiima tihaine bugarukiro okutukuza akatuhitsya ahi turi akaba omuhango ari omukazi wenka. Nimusiima yaatunywanira abantu. Itwe abantu abu yaatunywanire ba Aunt Comfort. Mureke mureke ndekyere aho. Mwebare munonga. Tinkahuriire ngu tinkukora haza akaaho mbaire ntakukora nyowe. Nkaza kurwaza maama kwonka in-charge abaire atakakiripotingire. Mwebare Bushenyi Local Government. Niinyenda kusiima Umeme hara n'ahu arikukora. Nawe akagiraho obwire yaija twaguma nawe. Mwebare kumugumisiririza omu bizibu. Amuda mwebare Father niinyenda n'okutwarayo obutumwa mwebare kutubeeraho naimwe. Uncle Kenneth mwebare munonga ebi mutukoreire. N'ebyo nitwendeza Mukama ahe maama ekihuumuro kirungi, ahi yaamutwara ningira it's a better place. N'abantu mwena omu bitiinisa byanyu. Mukama naayamba webare munonga famire yaitu ekukunzire nk'oku wagikunzire. Webare kushabira maama munonga. Bakuteerere omu ngaro zaawe. Waaza webare. Led by Susan Mukama nayamba. Mukama nayamba timwamwirebera kandi hariho banywani ba abo abo baaba nibarugaho nibaija kukuratwa famire ya Rwampembo Rwampembo's family nikyo muteeka ekimwe. Egyo ni Rwampembo's family nesiibura omukaikuru waitu. Reero bakuratwe Ntungamo group forum led by. Abo baaba nibarugayo nituza kutayo Bamwine's family mwije musiibure omukaikuru. Omukaikuru. Bushenyi Health Centre 4. Abo n'aba Rwisyoro. Aba Health Centre 4 babura. N'aba Kyamuhunga kwonka nimumpebe mwa nimumpa ekitari kyo. Nyowe ninshoma eki bwampa. N'aba Kyamuhunga Health Centre 4. 3. Omwana wa famire egyo nawe niyo akukorera. Reero ku hakuba. Church nimwemerera muhereze omukono ekitiinisa. Church nitwemerera. Mwebare aba church. Otyo. Kuratwe famire ya Nyinebirungi Pauline. Nyine Egyo ni famire ya Nyinebirungi. Amuda's family. Amuda's family yaana erugaho neija kukurata Sarah's family. Sarah's family. Reero abo nibaza kuba nibakuratwa famire y'omugyenzi Kahiiki. Reero bakuratwe Murangira's family. Murangira's family. Aba Murangira Naiga. Jeyo. Bagire Katuramu's family. Ndi Katuramu. Mwebare. Mwebare. Bashiriye ba Ruhanga mwenu mwize, bamaraika ba Mukama mwenu murahukire. Yesu Kristo okwesire akwakiire, bamaraika bakusendekyereze bakuhitsye omu kifuba kya Abrahamu. Ai Mukama omuhe ekihuumuro ekitabaho, agume ashemereirwe ebiro byona. Tataitwe ow'embabazi nyingi, nitukukwatsa omutima gwa mwine waitu Rashite, twine amatsiko agahamire, nk'oku abantu boona abafeire omuri Kristo barizooka hamwe na mugyenzi waitu. Akareebana naiwe okushemererwa kw'omu iguru kutaaho. Yomerera okategyeka obusingye n'obusingye. Aye.